Bueno, este es el vals venezolano número 1 de Antonio Lauro. Hasta la próxima.